Ер йөҙөндәге иң изге, ғәзиз кешебеҙ Лилия Тимербулат ҡыҙы Хәйбуллина 6 август көнө 60 йәшлек иҫтәлекле ғүмер байрамын билдәләй. Беҙҙең ҡәҙерлебеҙ изге күңелле, алсаҡ йөҙлө, һәр кемгә ярҙам ҡулы һуҙып, төплө кәңәштәрен биреп йәшәй. Атайыбыҙ менән 38 йыл иңгә иңдәр ҡуйып, тормош юлынан бергә атлайҙар. Улар беҙгә һәр ваҡыт кәрәк тә, терәк тә. Әсәй, күк йөҙөндәге ҡояш кеүек һин беҙҙең тормошобоҙҙо яҡтыртыусы һәм йылытыусы кешебеҙ. Ҡәҙерлебеҙ беҙҙең ныҡлы сәләмәтлектә тыуған йортобоҙға йәм биреп, дуҫтар, туғандар ихтирамында беҙ балаларың игелегендә, изгелегендә иҫән-имен оҙаҡ йәшәүеңде теләйбеҙ. Ҡотло булһын һинең тыуған көнөң, күҙҙәреңдә шатлыҡ һүнмәһен. Бөгөнгөләй шат йылмайған йөҙөң ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Саф йөрәктән сыҡҡан теләктәрҙе ҡабул итсе тыуған көнөңдә. Бәхет, шатлыҡ, һаулыҡ юлдаш булһын, ҡояш көлһөн тормош күгеңдә. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшең Факил, улың Илдар, ҡыҙың Ләйсән, киленең Гүзәл һәм ейәндәрең. Хөрмәтле Лилия Тимурбулат ҡыҙы, юбилейығыҙ ҡотло булһын. Тормош юлдашығыҙ менән балаларығыҙҙың ҡәҙер хөрмәтендә бәхетле имен тормошта йәшәргә яҙһын. Ғүмерләрҙе айҙар, йылдар һанай, һанай уны сәғәт, минуттар. Ғүмерҙән дә оҙон ниҙәр бар һуң, ғүмерҙән дә ҡыҫҡа ниҙәр бар? Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле, йәшәргә. Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле, йәшәргә. Ай белмәйбеҙ уның ҡәҙерҙәрен, йүгереп кенә үтеп китә ул. Йөҙөбөҙгә йыйырсыҡтар һала, сәсебеҙгә салдар кәртә ул. Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле, йәшәргә. Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле, йәшәргә. Көйләрҙең дә моңо бөтөп бара, төҫләрҙең дә төҫө юғала. Ниҙәр булды икән был ғүмергә, ниҙәр булды икән донъяға? Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле, йәшәргә. Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле, йәшәргә. Шул Ул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле, йәшәргә, йәшәргә әле, йәшәргә.